Père de gloire, je te rends grâce. Je te bénis parce que tu m'as élu dès avant la fondation du monde à être sainte et irrépréhensible devant toi. C'est toi qui m'as prédestiné, Seigneur, dans ton amour, pour que je sois ton enfant par adoption, par la grâce qui est en Jésus-Christ et selon le bon plaisir de ta volonté. Seigneur, pour ta louange, pour la gloire de ton nom. Toi qui m'as aimé le premier, toi qui m'as choisi, je me prosterne devant toi aujourd'hui, Seigneur. J'honore ton nom, j'honore ta sainteté, parce que tu as jeté ton regard sur moi, Seigneur. Dans ma bassesse, tu es venu, tu m'as purifié, tu m'as lavé. Seigneur, tu as enlevé ma honte, tu as enlevé ma nudité. C'est toi qui m'as pris, Seigneur, dans la boue et as fait de moi, Père, avec tous les saints royaumes, Seigneur. Tu as fait de nous des sacrificateurs, Père. Je te bénis parce que tu as pour nous une grande destinée. Tu veux que nous soyons, Seigneur, une épouse, l'épouse de Christ, que tu veux sanctifier par ta parole, que tu veux sanctifier par le sang de Jésus, que tu veux sanctifier, mettre à part par l'œuvre de ton Esprit Saint dans notre vie. Seigneur, aujourd'hui je te bénis pour tous les miracles que tu as faits dans nos vies chaque jour, pour toutes les bontés et les compassions que tu multiplies dans nos vies chaque matin. C'est une grâce que d'être appelé enfant de Dieu. C'est une grâce de pouvoir nous approcher de ton trône avec assurance, afin d'être entendu par toi, afin d'obtenir miséricorde, afin d'être secouru dans tous nos besoins. Parce que tu connais les battements de nos cœurs. Tu connais chaque larme, Seigneur, qui coule en nous, Père. Tu connais, Père, les choses qui sont dans nos cœurs. Même si, Seigneur, nous ne les confessons pas toujours, toi, tu sais les choses cachées. Aujourd'hui, je viens bénir ton nom. Parce que tu me connais, Seigneur. Tu connais chaque membre du corps de Christ que tu t'es choisi. Et je prie, Père, que nous soyons un en toi. Que ton amour grandisse en nous, Seigneur. Que nous puissions vraiment revêtir ce vêtement de gloire, ce vêtement de louange, ce vêtement de justice que tu nous as donné en Christ. Je demande par ta grâce que nous soyons revêtus de sainteté, que la sanctification soit notre partage. Seigneur, sanctifie notre âme, sanctifie notre esprit, sanctifie notre corps, notre être tout entier pour le jour de Christ. Pardonne nos péchés, pardonne nos manquements, nos fautes, pardonne nos incapacités, pardonne nos faiblesses, ô toi qui es notre force éternelle. Remplis-nous, Seigneur, remplis-nous de toi, que Christ abonde en nous, que Christ grandisse en nous, que Christ prenne forme en nous, Seigneur, pour la gloire de ton nom. Que l'huile ne manque point sur nos têtes, que l'huile, Seigneur, coule sur nos têtes, Seigneur. Oins-nous davantage, afin que nous puissions faire ta volonté, Seigneur. Car sans ton esprit, nous ne pouvons rien. Sans ton esprit, nous ne pouvons rien, Seigneur. C'est toi qui oins d'huile, Seigneur, nos lèvres. C'est toi qui mets sur nos vies le sceau du Saint-Esprit. C'est toi qui nous conduis chaque jour. C'est toi qui remplis nos vies, Seigneur. Alors je demande ta grâce aujourd'hui, afin que l'huile sainte, l'huile du Saint-Esprit abonde sur nos vies, que nos cœurs soient remplis de toi. Père, éloigne de nous le mensonge et que la vérité soit au-dedans de nous. C'est toi qui nous appelles, Seigneur, pour accomplir tes volontés. Je prie, Père, que ta volonté s'accomplisse dans nos vies, ce qui est bon, agréable et parfait. Je demande à ce que nous soyons remplis de la connaissance de ta volonté en toute sagesse et intelligence spirituelle, pour marcher d'une manière digne de toi et être entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Toi qui as commencé en nous cette bonne œuvre, j'ai la ferme conviction que tu la rendras parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Rends-nous capables de toute bonne œuvre, Seigneur, pour l'accomplissement de ta volonté, et fais en nous ce qui t'est agréable, Seigneur. Lorsque nous ouvrons la bouche,
Accorde-nous la grâce de faire connaître hardiment et librement le mystère de l'Évangile. Complète, Seigneur, ce qui manque à notre foi, afin que nous soyons fermes et inébranlables jusqu'à la fin. Donne-nous une langue exercée, afin que nous sachions soutenir par la parole celui qui est abattu, Seigneur. Éveille chaque matin nos oreilles, pour que nous puissions écouter comme écoutent les disciples, Seigneur. Affermis-nous dans ta foi et dans ta persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, nous puissions obtenir la promesse qui est en Christ. Illumine les yeux de nos cœurs, pour que nous sachions quelle est l'espérance qui s'attache à ton appel et quelle est la richesse de la gloire de l'héritage que tu réserves aux saints. Je prie que tu nous délivres de toute agressivité, de toute amertume, de toute haine, de toute colère, de toute jalousie, de tout esprit de concurrence dans le corps de Christ. Je demande que chacun connaisse ce à quoi il a été appelé et qu'il respecte, Seigneur, ta volonté dans ce à quoi tu l'as appelé. Que celui qui est appelé à l'enseignement s'attache à son enseignement. Que celui qui est appelé à prophétiser prophétise. Que celui qui est appelé à exhorter exhorte. Que celui qui est appelé à l'intercession intercède. Que celui qui est appelé à aider son prochain dans le manque, à avoir compassion, Seigneur, puisse aider. Que celui qui est appelé à présider puisse présider. Seigneur, tu connais les dons que tu as donnés par ton esprit à chaque membre de l'Église. Je prie que chacun accomplisse ta volonté et que nous ne marchions point les uns sur les autres, mais que nous puissions marcher dans la route que tu nous as tracée, que nous puissions accomplir, Seigneur, la parfaite volonté de Dieu. Enlève de nous tout orgueil. Chasse de nos cœurs tout orgueil, que l'humilité de Christ gagne nos vies, que la patience de Christ gagne nos vies, que nous soyons revêtus d'entrailles de miséricorde, que la discipline qui est en toi, Seigneur, soit avec nous. Cette discipline que tu as eue, Seigneur Jésus, lorsque tu étais sur la terre et tu as pu accomplir la volonté de Dieu. Tu as dit, tu as tout accompli et tu n'as manqué, Seigneur, de rien parce que tu marchais dans la volonté de Dieu. Je prie, Seigneur, pour ton Église, pour que nous puissions marcher dans la parfaite volonté de Dieu, accomplissant les bonnes œuvres que tu as préparées longtemps d'avance afin que nous les pratiquions. C'est cela, Seigneur, notre prière. Tu entends, Seigneur, les supplications de ton Église et dans chacun de nos besoins. Je sais que tu es là parce que tu sais, tu donnes à ton Église, Seigneur, ce dont elle a besoin. Éloigne de nous les passions. Éloigne de nous les choses, Seigneur, qui font la guerre à l'âme. Éloigne de nous, Seigneur, tout ce qui nous amène, Seigneur, à suivre les choses de ce monde et donne-nous de nous attacher fermement à ce qui est éternel. De nous affectionner aux choses d'en haut, de nous passionner pour le royaume de Dieu et d'œuvrer pour la justice qui est en Christ, de marcher étant revêtu de la tête, Seigneur, jusqu'aux pieds, parce que tu as donné à ton épouse, à ton Église, toutes les armes nécessaires pour tenir ferme dans les mauvais jours. Père de grâce, fortifie-nous par ta main toute puissante. Remplis-nous, Seigneur, de tout ce dont nous avons besoin pour tenir ferme après avoir tout surmonté. Éternel, que la miséricorde soit notre partage, que nous puissions nous aimer les uns les autres, nous pardonner les uns les autres comme tu nous as pardonné en Christ, que nous soyons véritablement un, Seigneur, comme tu es un avec le Père, Seigneur Jésus. Merci, Éternel, notre Dieu, que ton nom soit béni, que ton nom soit sanctifié. À toi soit toute la gloire dans le siècle présent et dans les siècles à venir. Amen.